To pini tarik 13 dak Ami havar along pusitame puthot Meghalaya pen Khasi atum vangsi lahai mendu pene la Karbi atum kachotiki adim an sitame paheno kangthailo lapen mendu pene sitame paheno kangthailo, lasi Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Autonomous Council sitame labangso aputhak prapjin pen lapen laso solution kevanji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame puthot choningri thulithotlo. Ta la harlong kechotheng atum la keduk kelak atum si harlong chotheng di. Latum amonit aphanta laso harlong chotheng atum aphanta pondet pute. Harlong chotheng atum aphan pondet pu an bai longle lang sitame latum munarlo pen latum harlong chotheng voi ladak hu. Sitame munarlo an chotheng voilo, non akaprek atum abang birta nangpilo je dak ke me kailoklo, Karbi atum aphan thenglok pu an ahok ne labang chinilo sitame nelitum non police atum pen vanglo, aharlong ketheng atum ta ave, mendu pene ta me kailap. Amatsi achomang atum abangke lapu ahin si kekadang selo non. Lasi hala police lapen akaprek kaprek atum sitame lapu ahin si non dambomlo. Autonomous Council. Oi, da, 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 da. Le pukok angton top dapi ato yo. Non la lang yo. Non he lang lagi. Non 1-2 ghonta lam cholang. Angton me pini laplo. Laso incident ke baji throksi na. Non he lang lagi, apor ave pelang lagi. Lango sok kang angton top. Hello, peri. Angtohem, angtohem adin. La langtha long, long tole. Long angton, la long. Apole hem angton aperi sok lo. Oh. Kangbura Phangcho hem lo dak. Angton, napum plan. Angton nang atum menang thorpi dalo. Netum thang churiri pin pen lapu. Netum thang churiri pin pen latum si first. Aningje atum si dak Karbi Anglong alo nanglut pensi aningje atum me nangkekai ke an netum nangning biduk lo. Lasi Autonomous Council atum ta lapu lok le chingvai. Nangchingvaipo, chingvaipo pulo ke dak ke solution nangvelo, lasi lango. Pini kachingvai Diphu along chingvailo sita non spot along non me kaipon alo. Lasi lason kachingvai ke netum aphan nangnelo. Lasi netum aphan permanent solution pulote dak adim aklong pen jat jok hana me nangtoi si. Chomang atum lake le ron pachedan nangpachedan no. Lake le nangtum nangcherai cherai sim nangpo lain cholo. Netum ning kipung lo non ke. Na, lapai ang pakan pakan. Thangna ta rap un-e dalo. Ne ma nang call thupo ni dei. Hello. Ma nang call po dei. Flashlight pinot. Sok ana me chon laplo. Film, film lo. Lahelo, lahelo ningkreng arong lo. Chomang atum. Chomang atum vangsi dak.